Tuu vain. Tässä. Tässä näin. Tule. Kepi. Hyvä. Keinu. Ota. Hyvä. Putkeen. Ruutu. Ruutu. Tuu vain. Tule. Tässä. Tää on kepi. Hyvä. Mene. Hyvä. Keinu. Ota. Hyvä. Putkeen. Hyvä. Ruutu. Hyvä. Down. Up. Down. Hyvä. Kiipe. Tää on täällä. Kiipe. Tässä. Tää tuu vain. Kiipe. Tule vain, tule. Ruutu. Hyvä. Kiipe. Ota. Yes. Tai.